Halo teman-teman, ketemu lagi dengan channelnya Farel Ardiansyah Ryan. Farel ini baru umur 7 tahun, tapi dari umur 6 tahun dia suka banget sama kereta api. Makanya dia selalu rakit-rakit ini kereta dari kertas nih. Lihat itu apa ya? Bikin apa? Kereta apa itu? Katanya tahu kereta apa itu, kereta api apa? Parahyangan. Oh, liatin coba sini. Liatin. Oh, kayak gitu tuh. Pinter banget, guys. Ini alat-alatnya gunting, lem. Nah, ini banyak banget, guys. Nih, bundanya support kalau anaknya kreatif. Seneng banget. Makanya bunda beli-beliin nih paper crepnya. Ini semua paper crep semua nih, guys. Sebentar, ini lihat nih macam-macam paper crepnya. Ada apa, Rel, ini? Yang kuning apa? Tokyo. Terus ini apa ini? Oh, panoramik. Oh, ada panoramik juga, guys. Ini nih dengan penuh kesabaran kan. Nih, ini apa ini, sayang? Oh, CC205. Ini, guys, CC205. Wow, keren banget. Ini banyak banget. Wow, ya Allah. Coba lihat. Mana lagi? Mana? Itu eksekutif. Oh, ekonomi. Oh, nggak tahu bunda. Ini nggak ngerti bunda. Wow, keren banget. Lihat, guys, nih. Lihat, guys. Wow, banyak banget. Nih, guys. Pinter banget kan? Nih. Nah, tuh kan. Nah, Farel pengen naik panoramik, pengen naik bus, tapi nanti ya sayang ya. Kapan-kapan kita naik panoramik sama bus karena tiketnya masih mahal. Sekian dan terima kasih. Dadah dong sama teman-temannya. Lihat dong ke sini Farel. Mana Farelnya? Lihat dong mukanya mana. Nah, ini dia Farel.